Hola, ¿qué tal gente? ¿Cómo están? Bienvenidos nuevamente a nuestro canal, bienvenidos nuevamente a SECAP, un proyecto de innovar. Mi nombre es Ricardo y a través del siguiente video instructivo veremos el concepto de tabla y la importancia que tiene dentro de HTML. Una tabla es un conjunto de celdas organizadas que pueden contener elementos normalmente destinados para representar datos. Antes era mucho más frecuente utilizar las tablas para la maquetación de páginas web, estructurando todo el contenido dentro de una tabla, lo que hacía sencillo a la hora de distribuir el espacio entre los diferentes componentes de dicha página web. No obstante, como hemos visto hasta este momento, hoy en día lo recomendable es usar capas, ¿sí?, y estilos CSS para tal fin. No obstante, esto no quiere decir que las tablas se hayan dejado a un lado. Todo lo contrario, las tablas son empleadas para otras aplicaciones complementarias a las capas. Las tablas en sí están divididas horizontalmente en filas y verticalmente en columnas. Si me permiten, gente, voy a abrir el Excel para que repasemos un poco cada uno de los conceptos asociados a una tabla. Esto es lo que vemos acá, esta grilla de esta hoja 1 dentro de Excel, se puede considerar como una tabla, mejor dicho, es una tabla, compuesta por columnas. En este caso Excel las representa a través de letras, ¿sí?, como vemos acá, o compuestas por, mejor dicho, y compuestas por filas, que en este caso Excel los representa por los números. Una celda dentro de la tabla, ¿sí?, es la intersección entre la columna y la fila. En este caso, por ejemplo, la celda B3 sería esta que acabo de marcar, ¿sí?, mejor dicho, que acabo de resaltar en amarillo, ¿sí? Aclarado el concepto, mejor dicho, dejando en claro el concepto de tablas, vamos a pasar a HTML. En este caso yo ya tengo preparado un HTML básico con el cual vamos a trabajar. Y vamos a comenzar a crear las tablas. Las tablas en HTML se crean utilizando la etiqueta table. En este caso voy a crear una tabla, ¿sí?, y vamos a cerrar dicha etiqueta, ¿sí? Dentro de las tablas nosotros tenemos que especificar las filas, ¿sí?, y tenemos que especificar las columnas. Para ello lo que vamos a hacer, utilizando la etiqueta tr, vamos a especificar las filas en primera instancia. Voy a abrir, voy a cerrar, y luego dentro de cada fila vamos a crear las distintas celdas, ¿sí?, que componen o que integran dicha fila, en este caso utilizando la etiqueta td. Voy a cerrar. En mi caso voy a crear 3 celdas, ¿sí?, y acá voy a colocar celda 1, celda 2, celda 3. Perfecto. Vamos a ver el resultado en HTML. Fíjense, lo tengo acá tal como lo puedo visualizar en pantalla. Vamos a volver nuevamente y fíjense que dentro de cada celda puede ir cualquier tipo de elemento HTML, ¿sí? En este caso coloqué texto, pero inclusive acá puede ir otra tabla, puede ir una referencia a una imagen, ¿sí?, puede ir un vínculo, lo que nosotros querramos insertar, ¿sí? Lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a pasar a utilizar el atributo border. ¿Para qué? Para que podamos ver de manera fácil, ¿sí?, cómo se estructura la tabla, ¿sí? Porque acá nosotros sabemos que ya tenemos 3 celdas, ¿sí?, ubicadas en una sola fila, pero visualmente no la podemos diferenciar una de otra. Entonces para ello vamos a utilizar border, que esto ya lo hemos visto con anterioridad, este atributo, ¿sí?, y le voy a colocar que utilicemos un border de 1.
Vamos a volver a nuestro HTML. Vamos a guardar. Perdón, no se me actualiza porque lo tengo que declarar, lo había declarado mal. Dentro de la etiqueta tr tiene que estar declarado dentro de la etiqueta table. Perfecto. Fíjense, acá tenemos declarado, ¿sí? Nuestra tabla con el atributo border 1. Bien. Si nosotros quisiéramos colocar un color a cada una de estas celdas, lo que podríamos hacer es lo siguiente. Podríamos aplicar un color unificado para toda la tabla. En este caso lo hacemos utilizando CSS, ¿sí? Utilizando style, border, background color. Voy a aplicar un color red, ¿sí? Fíjense cómo se aplica. O lo que podemos hacer es aplicar un color que sea específico a cada celda en cuestión. Fíjense, en este caso estoy aplicando el color solamente a la celda. Ahora vamos a ver lo siguiente. ¿Sí? Nosotros ya sabemos, ¿sí? Cómo se maneja una estructura, cómo se crea una estructura básica de una tabla. En este caso voy a quitar el color, lo voy a dejar en border 1. Y lo que voy a hacer, voy a crear, ¿sí? Otra fila más. Vamos a ver cómo queda en pantalla. Y lo que vamos a ver ahora es lo siguiente, ¿sí? Nosotros acá tenemos definida una tabla en forma de rectángulo. Pero en muchos casos, en muchas ocasiones, nosotros necesitamos unir o fusionar celdas adyacentes. Vamos a suponer que acá nosotros querramos tener, ¿sí? Un título, ¿sí? Vamos a hacer de cuenta que acá, vamos a suponer que tenemos Fiat. Acá vamos a poner Volkswagen y Ford, ¿sí? Y acá arriba lo que yo quiero colocar como título, ¿sí? Que me ocupe todo esto, o sea que quede un título unificado, ¿sí? Seguramente alguno de ustedes ha utilizado lo que es fusionar celdas tanto de Word como dentro de Excel. Marcas de autos. Bien, ¿cómo hacemos nosotros para que me aparezca en mi tabla solamente una sola celda, ¿sí? O sea que me aparezca una celda fusionada? Para este caso lo que nosotros vamos a utilizar son los atributos callSpan y rowSpan. El atributo callSpan extiende la celda tantas celdas a la derecha como le indiquemos. O sea, por ejemplo, callSpan, yo le voy a colocar que sea 3. Vamos a borrar las celdas contiguas, ¿sí? A marcas de autos. De esta manera. Vamos a venir a nuestro HTML y fíjense cómo me quedó, ¿sí? El título fusionado, ¿sí? En las primeras 3 celdas que están ubicadas en la fila 1. Observemos que al expandir la celda en la fila ponemos menos etiquetas TD, ¿sí? Utilizando callSpan no hace falta colocar las 2 etiquetas TD que teníamos acá abajo, ¿sí? El atributo rowSpan expande las celdas, tantas celdas hacia abajo como le indiquemos, contando la celda actual. Por ejemplo, si nosotros definimos, voy a tomar esto, voy a pegar, ¿sí? Y acá voy a definir rowSpan 2. Y acá fíjense, voy a borrar la celda de abajo. Fíjense cómo queda acá.
¿Lo ven, gente? Voy a cambiar la marca. Voy a colocar Fiat todos. Y acá voy a colocar Volkswagen, Ford. Vamos a colocar acá Citroën. Y acá vamos a colocar, veamos qué otra marca, Lada. Fíjense cómo queda distribuido de esta manera. Entonces recordemos que esto que está acá en la parte superior lo hacemos con el atributo callSpan, y esto que está acá en la parte inferior, ¿sí? En Fiat todos, esta celda, lo hacemos empleando el atributo rowSpan. Por otro lado, estos atributos los podemos utilizar combinando la misma celda, ¿sí? A continuación vamos a ver cómo utilizar bordes y separaciones dentro de las celdas. Las tablas son un poco especiales y aunque utilicemos un doctype strict, admiten algunos atributos referentes a la presentación. No obstante, les recomiendo el uso de CSS, que en la mayoría de los casos se puede obtener el mismo resultado. La etiqueta table admite el atributo border, tal como hemos visto hace unos instantes. Este atributo, cuyo valor es un número sin unidades, expresa el grosor del borde exterior de la tabla. Si es 0 o no se indica, no se muestra el borde de la tabla. Si es mayor que 0, se muestra también un borde delgado entre celdas. Independientemente de este atributo, podemos definir el borde de los elementos table y td con los estilos CSS utilizando las propiedades que ya conocemos. Las filas tr no pueden declarar o no pueden tener declaraciones de borde. Vamos a ver ejemplo de bordes. Voy a copiar esta tabla acá abajo para dejar este ejemplo y no alterarlo. Vamos a colocar acá border 1, vamos a dejar una tabla de 3 celdas, celda 1, celda 2 y celda 3. Entonces, fíjense, esta tabla que estamos utilizando tiene un borde de 1, ¿sí? Si nosotros le cambiamos a 0, fíjense lo que pasa, aparece sin borde, ¿sí? De la misma manera que si no lo tuviéramos declarando. Y si colocamos, por ejemplo, un valor más grande, vamos a ver cómo se ensancha el borde de dicha tabla. Por defecto, cada celda tiene un borde, quedando un pequeño espacio entre los bordes de la celda, ¿sí? Fíjense acá, voy a aplicar un zoom, ¿sí? A la página, fíjense, esto es lo que estoy apuntando, ¿sí? Un pequeño espacio entre los bordes de la celda. Este espacio se puede regular utilizando el atributo cell spacing de la etiqueta expresado en un valor numérico. Vamos a ver cómo lo hacemos. Vamos a dejarlo en el valor original. Esto vamos a colocar en 1, ¿sí? Dentro de la tabla vamos a colocar cell spacing y vamos a colocar un 5, ¿sí? Pongamos un 5 y fíjense cómo queda. ¿Lo ven? Fíjense que queda un poco más ancho este espaciado. Y si nosotros cambiamos, vamos a suponer que le ponemos un 10, veamos cómo se ensancha el mismo. También podemos regular la separación existente entre los bordes de la celda y su contenido a través del atributo cellPadding de la etiqueta table. El efecto es el mismo que aplicar la propiedad padding a la celda TD. ¿Se acuerdan de esa propiedad que lo hemos visto en videos anteriores?
Vamos a ver, esto lo vamos a colocar en 1 y vamos a utilizar Cell Padding, ¿sí? Y le vamos a aplicar un 5 para que veamos qué sucede. ¿Lo ven, gente? Fíjense, por ejemplo, ¿sí? Si nosotros, voy a llevar acá abajo, esto lo vamos a dejar en 10, de manera que si ustedes necesitan este ejemplo, ¿sí? En HTML, recuerden que me lo pueden solicitar debajo de este video en la sección de comentarios, y si lo subo sin ningún tipo de problema, ¿sí? Entonces acá dijimos que vamos a utilizar Cell Padding 5 y vamos a ver cómo queda, ¿sí? Voy a colocar un BR para darle un espaciado. Vamos a ver. Fíjense. ¿Lo ven, gente? Fíjense que acá nosotros tenemos Citroën y está todo apretado lo que es el borde exterior. En cambio acá fíjense que nosotros tenemos un espaciado. Si nosotros lo colocamos en 20, lo vamos a ver de manera más clara, ¿sí? Acá lo podemos apreciar. Como vemos, por defecto el borde de las celdas se muestra doble, ya que cada celda muestra el suyo. Podemos hacer que se muestre un único borde con la propiedad de este aplicada a la etiqueta table, que puede tomar dos valores. Separate muestra el borde de cada celda, la opción por defecto, o Collapse muestra un único borde entre las dos celdas. Vamos a ver cómo lo aplicamos. En este caso lo aplicamos con CSS. Vamos a colocar Style, Border, Collapse, dos puntos, Separate. Veamos cómo queda. Hemos dicho que de la manera original, como si no estuviéramos declarando nada. Y ahora utilizamos Collapse. Bien, me está faltando el T de Style. Y fíjense cómo queda. Me queda un borde simple, ¿sí? A continuación, gente, vamos a ver cómo definir, cómo establecer el tamaño de las tablas. Utilizando el atributo width de la etiqueta table, podemos establecer el ancho de una tabla en porcentaje o píxeles con respecto al elemento que contiene la tabla. Vamos a ver cómo lo definimos. Voy a copiar la última tabla que hemos creado. Voy a eliminar lo que es style. Voy a utilizar el atributo, voy a declarar el atributo width. Vamos a colocar, por ejemplo, 50%, ¿sí? Y vamos a ver cómo queda establecido. ¿Lo ven? La tabla no contiene un atributo para especificar el alto, y los elementos tr y td no tienen atributos de tamaño. Para cualquiera de ellos, lo que nosotros podemos hacer es utilizar la propiedad de tamaño width utilizando la declaración de estilo CSS. En este caso, si especificamos el ancho de cada celda en porcentaje, será en relación al ancho de la tabla. Vamos a ver, por ejemplo, cómo establecer un alto, ¿sí? A través de Style. Style. Utilizando G, vamos a colocar 20 píxeles. Fíjense, vamos a cambiar 50 píxeles. Fíjense cómo he declarado el alto, ¿sí?, de una celda, en este caso la primera celda, pero nosotros podemos apreciar cómo dicho alto, si se aplica, mejor dicho, como dicho atributo de altura, se expande y se aplica a cada una de las celdas contiguas que
conforman el conjunto de las celdas de la fila en cuestión, ¿sí? A continuación vamos a ver cómo establecer o cómo definir la alineación dentro de una tabla. Por defecto, el contenido de una celda se muestra centrado verticalmente y alineado horizontalmente a la izquierda, tal como nosotros lo podemos apreciar en esta página web, ¿sí? Podemos cambiar la alineación horizontal de las etiquetas TR y TD con el atributo Align, que puede tomar diferentes valores. Vamos a ver, voy a volver a copiar la tabla, voy a quitar esto y voy a definir, acá voy a establecer un ancho del 50% y voy a definir Align Right para la primera celda, que quiere decir que se alinea hacia la derecha. Esto lo voy a dejar acá sin modificar, o que sería exactamente lo mismo declarar left, lo vamos a colocar para que quede en el ejemplo. Voy a colocar center para que me aparezca centrado, y acá voy a colocar justify, que es justificado, ¿sí? Vamos a ver en el ejemplo. Como lo pueden apreciar, voy a cambiar para que les quede a aquellos que me requieran este HTML sobre el cual estoy trabajando. Alineado a la derecha, alineado a la izquierda, centrado, justificado. Me parece que no hace falta que les explique qué significa justificado, ¿sí? Fíjense que esta alineación que nosotros estamos utilizando dentro de la etiqueta TD es lo mismo que nosotros obtendríamos utilizando el estilo Text Align, ¿sí? Que ya lo hemos visto con anterioridad, que lo podemos declarar dentro de nuestra declaración de CSS. Para centrar el contenido verticalmente, nosotros podemos utilizar el atributo Balign, que puede tomar diferentes valores. Para ello vamos a crear una nueva tabla. Vamos a colocar el ancho de 50, también vamos a manejar así. Y voy a colocar Align, vamos a colocar top, alineación vertical arriba, que es el top. Voy a copiar este contenido para evitar tener que tipear demasiado. Voy a colocar botón hacia abajo, middle, que es la alineación vertical al medio, y lo que es la propiedad Baseline, alineación con la primera línea de texto. En este caso no voy a lograr apreciar demasiado. Para que quede claro, ¿sí? Lo que vamos a hacer es lo siguiente. Voy a copiar style. ¿Se acuerdan de esto que habíamos declarado el alto, ¿sí? A través de lo que es estilo CSS. Y acá le voy a colocar 100 píxeles para que lo veamos más claro. ¿Lo ven? Alineación vertical top para arriba, botón para abajo, middle en el medio y baseline alineado con la primera línea de texto. Por último,
Si lo que queremos es centrar la tabla dentro de una página web, podemos poner los márgenes izquierdos y derechos como auto utilizando CSS. Vamos a ver cómo lo hacemos. Voy a copiar esta tabla de acá. Voy a pegar. Lo voy a dejar tal como está. Y voy a utilizar Style, Margin, 0, Auto. Entonces, de esta manera, fíjense, vemos cómo mi tabla queda perfectamente centrada, ¿sí? Ni por más que yo cambie el tamaño dentro de mi HTML, ¿sí? Bueno, gente, hasta acá llegamos el día de hoy. Les agradezco enormemente, como siempre, el haber compartido estos minutos junto a mí. Espero que lo que hemos visto hasta este momento les sea de utilidad, tanto en su ámbito laboral como en sus estudios. Les recuerdo que pueden dejar sus comentarios debajo de este video en la sección de comentarios, valga la redundancia, y si quieren realizar alguna petición sobre alguna temática en particular que deseen ustedes que abordemos y que realicemos un video, lo pueden hacer sin ningún tipo de problemas en la sección de comentarios. Mi nombre es Ricardo, les mando un gran abrazo a todos, hasta pronto.